Un grand merci à nos millions de partenaires. Merci à tout un chacun. Là, je vous présente officiellement le fils unique de Néné. Sinon, Néné a fait 11 enfants. Malheureusement, tous les 10 autres sont partis au l'au-delà. Fewtire gataw. Donc, musidɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, grand merci à tout un chacun. Je présente Néné Biro et son fils unique et ses enfants qui sont là. J'ai été informée de leur situation, je pense que c'était avant-hier nuit, hein. Je revenais d'une autre mission. Dieu a fait que, et la volonté divine a accepté que nous soyons avec eux. Raison pour laquelle nous sommes là. C'est pas parce que nous avons de la force, c'est puisque Dieu a voulu. C'est Dieu qui nous guide vers les choses, quoi, en fait. Je sais pas si vous comprenez. En plus aussi, c'est parce que nous avons les meilleurs partenaires au monde. J'aurais tellement voulu que ce soit une maison propre en elle, mais très fort malheureusement, Dieu a décidé autrement. Parce que vous savez, nous sommes en construction et sur la maison de Koulaya, nous n'avons pas encore fini le projet. Raison pour laquelle nous n'avons pas entamé une nouvelle construction pour la maman. Mais ce n'est qu'une partie remise. Il se peut que un partenaire me dise, Mariam, écoute, moi, je t'offre une parcelle et puis je te donne l'argent, tu construis pour elle, quoi. Rien n'est exclu dans la vie, hein. Pour aujourd'hui, pour que Néné puisse dormir tranquillement en ville. Parce que moi, chez moi, je n'ai que deux chambres et salon. Donc, je ne peux pas l'héberger avec ses enfants plus son fils. Mais voilà, avec le soutien des partenaires, je vous le disais tout à l'heure. Allez, gars. Allez, mes amours. On marque la pause. Amour, ça fait plaisir. La, la, la. Encore une fois, mes amours. Waouh. C'est ici que les enfants vont habiter maintenant. Oh là là. Elle va venir d'abord s'asseoir au salon. Regardez donc. Les fauteuils simplement à 5 800 000. On peut s'asseoir. Waouh. Jam tun. Geɗal ɓe ɓe. Alhamdulillah. No hayfi. Jam tun. Ah, on jaaraama. Barka. Miɗo weltani, Allah weltani on. Barka. Barka mon. Barka. Barka lan. Barka Allah. Barka nene. Barka. Barka. Oh là là, mesdames, messieurs, c'est le bonheur qui commence pour la maman. Alors, grand merci à tout un chacun. On peut voir toute la maison, mesdames, messieurs, regardez le salon. On va d'abord voir le salon. E nene, haray mi hewtay ka pular fii on faamu. Haray ko non woni ɗiɗon, hannde mi hewtuno ka mooɗon hanki. Mi holliti on ko mi woni Mariam Touré, ko mi woni ko ardii mojobere wi'eteende assistance humanitaire d'urgence, daakiinde ka meɗen Mamou. Ɓe ko woni wallitaade julɓe Allah ɓen fow. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Haray partenaire ɓe amen ɓen wooduno ko wallitii men. Ɓay men heɓaali feere no yaawi innugol hanki e hannde men heɓanay on teeɗen haa men darna. Haray no yaawi. Kono haray mi holluno on hanki konngol mi inni mi faala on iwu ka fulawa. Haray wontiren ka saare fiyo paykoy koy janngo. Goonga mon julɗo. Goonga mon. Goonga mon julɗo, jalnaaɗo. Awa. Goonga mon. Haray ko teddungal e mooɗon. Hannde gila weeti men ari men ɗaɓɓi ndu suudu ndu ɗo na onon jeyi ndu tigi kono ko ɓuranno men hara ko onon men darnani. Kono ɓay ndu ɗo e loge ɗo, haray men yoɓii ɗo fii lebbi jeego, jeetati, jeenay, ah, lebbi jeenay, très bien. Lebbi jeenay. Hara hiɗon ga suudu ɗo, ɗum ɗon yoɓaama. Awa. Si partenaire ɓe amen ɓen kadi waltike men yoɓii ɓuri ɗon, haray meɗen faala. Awa. Sey kadi ɓe hokku men parcelle ɓe inni men darnan on, haray meɗen faala. Awa. Sey no hannde ko men waawi kon, haray men luwii ɗo. Ɗe julle kadi, ko partenaire ɓe amen ɓen ɓuri ko ɓe addani men kon, ko ɗum woni ko men hawtiti men soodi. Fii si goɗɗo arii ga, hara no woodi ko tolo ɗo. Goonga. Très bien. Goonga. Mbi mi sonni on kadi gatal ngal ka juulɗon ɗo jooni. Ngal ɗon kadi gatal ko min, ko men soodi ngal fii yo heɓu ko juuliron. Awa. Hara goɗɗo si ari yetti on, haray no woodi ko juula. Mi sonni on kadi tapis on e jikiriwol ko juulon ka chambre mon. Awa. Haray ko teddungal. Barka Allah. Barka nani. Barka. Mi weltike haa. Awa. Mo duɓike fayda, ko fawje. Ko non woniri. Jooni on wonay ka saare ga ka. Awa, onon e ɓiɗɗo mon, omo bee mon chambre. Awa. Onon e paykoy koy chambre, ɓee ɗo kadi chambre. Awa. Haray musiɓɓe ko mi woni ɗo ni hannde. C'est vrai que y a aucun franc avec moi pour continuer le projet, mais je sais que les partenaires vont venir en aide. Et d'abord, j'ai besoin de soutien pour inscrire les deux enfants là dans un centre, pardon, coranique. Fii yo ɓe janngu Qur'an on e école o rapide. Miɗo faala on partenaire jo waltotoɗo lan ɗum ɗon. Haray kadi musiɓɓe, o gorko ɗo ko ɓiɗɗo maɓɓe ɗay jam. No hayfi? Jam tun. Kono inteɗa? Boubacar. Boubacar Diallo. Ko non ka sakata fotuɗo. Foti moƴƴa non. Ɗay jam. Ko yiɗa faala ɓeyngu. Hara ko honno ɓeyngu maa wayi? Hara ko honno faaliraɗaa? Ko honno naɓi ɓeyngu maa? Ah, ko sonja naɓi mo nani. Sonja honɗum? Angal. Angal maa ngal? Mi wondi ɗo waawa ɓani lan ɗiɗo kono. Ɓatta mi sonji ka moƴƴa no ɓeydaade ko. Kanko continue o. Yo, wo jombitanooma ne? Jombitanooma. Oyo dey. Jooni non no mi laɓɓinani on nduu ɗoo ndun suudu, ko mbo wata wonde ɗoo danko neene kadi? Ɗoo ko ɓeyngu faala tigi tigi. Ɓeyngu? Ko ɗum ɗoo wawata lan dankaade pay koy koy kañum e yumma. Oyi, jooni non kono heɓirta ɓeyngu alaa mecce? Barkiiji Allah e julɓe. Oh là là. Ça va être compliqué, mesdames, messieurs. Qui parmi les partenaires peut m'aider à trouver la suite des choses? On peut trouver bien sûr une moto pour la famille, hein. C'est normal parce que là, ça va commencer encore la dépense. Et moi, j'ai combien de familles sur moi? Donc, pour la maman là, la maison est là, équipée, il n'y a pas de souci. Mais la dépense pour la nourriture, ça va être compliqué. Mesdames, messieurs, je compte sur vous. Yanni, pardon, aidez-moi. Je vous prie humblement, aidez-moi pour tranquilliser Néné dans cette maison. Oh là là. Julɗo moƴƴo. Ça fait plaisir. Néné, jam yon no ɓadi yon ɗo. Awa, bobo ɓen no e jam. Jam tun. Jiwɓe ɓen. Julde nde no ɓadi ɗo. Ko ɗo yaaton salligo ɗon juulon ka jaamiu no ɓadi yon ɗo. Awa, mi. Waggutuuji ɗin fow. Awa, o yoni lahi ɗon faala cerningol. Tawi Allah no muuyi, mais partenaire ɓe walli men, mais yaa men naɓa on taw janngo Qur'an on. Nani? Faltike? Awa, alhamdulillah. Mesdames, messieurs, c'est la première partie de la visite de la maison. On marque la pause et puis on revient. Coupe on, non?